kal genah tiang dini Ratu pas medal nika kal kénten tiang sorong nggih malih. Nggih. Nggih, nggih, Pak, nggih. Kula mungkin ada, Pak. Pak Manten. Bos, Pak. Iya, tidak, karena di pantai saja. Karena ibu balik. Ini, ini, Mas. Tapi banyak gitu, nah. Nggih, suksma. Sampun hadir Story-nya Bali. Oh, langsung. Mobil? Ayo. Uli niki, uli dini, uli dini gitu. Cucunya. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, iya, nggih. Ya. Niki mungkin langsung makan. Udah, udah, jangan. Ya. Kursi ambil satu, Pak. Kursi ambil satu. Di rumah aja, kebetulan. Sing, tuh, Bang. Cenik, nyenik. Itu jangan diwantil ya, ngon. Keluar masuk, keluar masuk, berarti kajang-kajang Banten. Lebay. Masih sudah masuk dan ibu negara. Dengan gede ini. Yo, di anu, nah, di bukan, di bukan. Oleh. Enggak semua barang ada yang ada. Kamu nggak ada. Thank you. Thank you. Wah, sayuwakti pisan, Gedé. Sayuwakti pisan, Gedé. Aduh, tiang, Gedé, tiang. Ining gentang runtuh wacana. Inggih, sayuwakti, Gedé. Nah. Mati alam. Beli, Beli. Padem mic kayaknya. Padem mic-nya. Campur jatuh, campur. Katican nganyang bakal adap di Pekan Batu. Yo, suami jatuh. Ya, bibit ya. Kau boleh lari itu gede adi-adina. Tetekan to jani poleh, tetekan to jani poleh. Hati pekan, mata Aguna anyar, matrana bantang pangkung. Untung ngomong, aduh. Kecak-kecak mataleng, kecak-kecak mataleng. Kalau yang paling sedih. Ini Bapak. Ya, ngidip ya. Gedang joglong, gantawate durangan. Aduh. Yang tu. Ya, Bibit, ya. Mapan kéné jagaté suba rub. Lan, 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 ibur nyama jangéran yang tu. Ngiring, Bibit, ngiring. Jangéran, jangéran, biasa, biasa. Hei! Hei! Jatuh! Jatuh! Hei! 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 Ganjel! Tapi kok ganjel tuh gede nanti. Wah, wah. Bona di jalan yang tu. Mana? Hei! Duh, yang tu. Ya, Bibit, ya. Duh, nggak terima, dia mama, duh. Atur. Matma kadang yang buruk. Iya, kasih. Matma kadang yang buruk. Hei! Kecak anak kecak! Hei! Hei! Kecak anak kecak! Hei! Kecak anak kecak! Hei! Hei! Kecak anak kecak! Oh, ya, ya. Baru-baru aja gitu. Gambar juga nih. Beli kodé barong ini. Dék nang balé. Hah? Dék nang balé. Hah? Hah? Ye, pemandangan. Kapasitas kamera. Mesen, barongan, mesen, mesen, mesen. Dan, dan enak. Wah. Wah. Ya. Kayaknya ada kendala. Mungkin dong lah. Video foto dah. Video dah. Nah. Bawa deh. Ke Jepang ya. Potong, potong. Ini nih, ini. Nah, ini bro. Ber, cola-cola. Ini mulai nih, jalan. Lakar hujan. Hah? Lakar hujan. Somblang. Somblang. Limang. Hah? Limang dua. Pak, yang ke di hujan. Tanggal 18. Hah? Tanggal 18. Kayaknya ada yang manggil. Frustasi mana? Kasar saja ini. Kasar kéné unying. Hanang Sibawan. Netran tuluan Sang Surya Chandra Kumara. Yung luwih Hanang Sibawan. Apa wacaku Hanang Sibawan? Oh, aku. Ayo, ayo, aku sana. Hah? Waduh, waduh, aku pengakan sana. Ring tengah. Coba jadi pendengar. Rusak lo, Dewa. Mikrofonnya rusak. Rusak kan juga full nih. Wah, artis tambah. Hah? Dia membeli ini, tinggal nih, membeli begini. Coba pakai-pakai. Wah, ini Yunan. Udah bang masuk. Lemenyan kedua itu jak dua. Oh, ini nyak binsik, ini nyak binsik, ini nyak binsik, ini nyak binsik, ini nyak binsik. Lemenyan. Ada. Ada. Kacau mana ni, Mak? Sak mi iPhone baru ni. Wis ya, nek. Don. Beli jok kan? Ya. Presiden. Kenapa dong? Dalam gitu. Kangen. Dia nggak hafal. Titiang takut, Kak. Titiang takut, Kak. Ini ya, Okta, oh. Hah? Yang ngencah mana? Dia bilang tong sih. Ki, ngencah, Ki. Lompat, lompat, lompat. Bang. Bang. Yo. Ada. Lalu apa contoh ya? Lalu apa contoh? Lalu sana. Beda apa tuh? Contoh lalu kan coba lalu 1000 no. Oh, beda. Contoh agak mirip, mirip cuman agak nanti. Dong, sing, sing. Udah gelap. Nah, sudah. Nggih. Sidan. Iya. Ora tau. Ora tau Sidan. Sudah konser, ora tau Sidan. Konser pun ya. Oh, nggih, nggih. Hah? Iya. Lincah, lincah. Dulu. Nyén mah airdrop tuh. Oh, 11.12. 11.12. Eh, 11.12, ah. Rizky, 11.12. Timpal. Baru kan cuma 12. Jadi Iya, dia mau. Jangan lupa. Halo. Ini berapa puluh? Dek, iki jelema budul. Subscribe. Ini Bali. Bukan dia di mana? Oh, ya, naik. Jangan subscribe Pesona Bali di channel YouTube 87. Niki page 5000, dek, iki jelema budul. Wah, mesti dek, iki jelema budul. Geser deh, kamera geser. Buat ini nama kita. Ikan ini bagus, mantap. Itu ya. Matur bali warat maka perlu. Wali-wali. Maka luyanang kanwayu penari ketunaning kaliati. Menawa sampun siaga pinarika, anget-anget ri sapa sira wantun. Juara, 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 jadi juara, juara, juara. Taban. Coba dulu, coba dulu. Oh. Bang, Pak. Payu, payu ya main lah. Nyén? Gitan payu. Nggih. Ini saya tuh di Ubud. Apa kang ning ulun tumedun ing bumi kaya? Napi ta? Yan mangkana ing ulun ngocaraken pati itu, paduwe. Ingat mangkana, ingat aku. Ledang kayun paribek cokor jero. Nah. Tuan paribek cokor jero. Yang terhadap dia, sadek-sadek. Pinaka. Hah? Ini apa biasa? Penasaran ya sana. Keluar batang. Déwala manawa luwung piléda waning jagat ratan kasitan patah. Panjohan déh. Padahal luwung iki lampahné. Hah? Menawa ring endi sing saling ulun. Menawa natang katidak, natang suweta yang sama. Menawa kita natang mengenal. Ing ulun pinaka putraning Naranata Madura Diraja. Bener. Yan mingkene rupaning ulun. Ulang ulun pinaka putraning Mata. Menawa ring endi, menawa sing saling ulun, manumati mulawan merjapati. Dan mangkana kadiah punang. Menawa ring endi linggih Widi, yan mingkene. Rupane ulun parwala. Liwat samangkan menget sila putih liwat. Yan mangkana menget sila. Tuan Tokoh. Pang sing bujur yén idup tanpa gunung ini di bumi. Lepas. Yan mangkana luah genah tiga-tiga pengalika. Ngetut uri lampas ila tuan. Ujung paning kaya kenapa? Aduh. Menawa sih yang yang betari, ngatan sih yang yang betari, lama kana tidak lampus di tanah. Kan itu. Bang. Ini ya, Bang. Ya, ditu ya, ya ditu kelaku. Thank you. Ulian manusa jati. Walah. Siapa di kanan? Rasa nawaka. Ya. Ing ulun wani nguyah pati yogan paduka Hyang Betari Agung pangampura tunas titiang, titiang palungguh Hyang Betari. Titiang boya ja nénten wénten tiang. Pinaka putrining wiji ring tapat Madura Diraja. Bosan ida Naranata titiang sampun pinaka ring ajeng Madura. Pramanikanang suksma apan sampun sida makaputrining Dalem mawali marupa manusa jati sangkaning panugrahan Paduka Betari. Mangkin boya kita sampun pawéhtanan. Awit nian mangkin juga kita ngakengalan Ni Diah Cantik. Wenang boya kita. Wong limakaken sahana di kanan. Satu lagi keluar. Wenang boya kita. Amit. Mari wonten ing kanan kita. Singgih. Tuan Kulon Paduka Betari Yayu Purnima. Luhur panugrahan Paduka Betari. Mari kanang wun-wunin sira Ni Diah Cantik Mas alungguh makapanugrahan sira Paduka Betari. Amit kahanan kanan sira. Yén ana wong manusa, wani parabda orang sakasi, menapa kita nada? Wong mau jadi mangkana, wong sira yang ngene iki. Wong ulun Paduka Betari Ayu Saksana. Menawi yanten repat pawuti botengan. Makusah mastaka ngaluwet di kanang pertiwi, apa tresning jiwa. Sadya diparaya apik, makukat kamanikanang sira. Sadya lungguh, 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 Paduka Betari baru di kanang. Wajakan kanang saingon-ingon. Maka ancangan pun kita bersama. Awan sira muncul rayo. Mumut. Mari kanang banyak. Aku nang kita kemut lawan sira tiap kanjeng. Amit di kanan, di kanan. Sétra Gandha. Mamakarya sida pangawit kasukertan ikanang jagat raya. Yén ana wong manusa nglaraken ikanang yadnya, kanunan kita mamicarya. Jalan! Yén ana wong manusa tulak masuk, wali kondang jengket. Ora, kita panadak mamicarya. Mangkana jayate tiang ngarep. Yan mangkana sira kaluwuh, kaluwuh, kaluwuh. Uriwus anu anugrahan sira Hyang Betari, yayang mikene luhur kawibawan sira kakot udin panjang, tansah mengarang ya tanding mas. Dun. Dun. Ira kasesrahan pangaraksa katenget. Oh, ya, Sétra pada payu. Kuasang suwarga ing desti beluk perang danu, kuda anjo anjo. Maka pancangan sira Betari mémé. Iya, bisa tunas panugrahan. Tunas kayu panugrahan. Aku sampun. Mémé bikin panugrahan, uli ngomong bukit dadi ngomong manusa. Iku tunas panugrahan. Kapan kan kita Ajiwi panugrahan yang ini bae rawuh. Inap paduan lilo-lilo masucian jadi paduan. Jani maro bani masucian. Play lagi, play lagi. Normal ya? Paling berdua. Hah? Paling berdua kenyang. Nah, ini, ini. Oke. Lumayan, lumayan. Saya terganggu ya, nih. Hah? Kéngkén modélé live lah. Live berdiri lagu. Live berdiri lagu. Iya, berdiri. Mana apa? Ada apa yang Kembangnya. Aplikasi itu apa namanya? Sang Hyang Asgawangi. Wau punika. Apa wau punika? Liak ada bisa uyang-uyang. Orang kota liak ada. Ada liak. Duh, siang mode. Aduh. Tegak. Apa kuat? Yang nek amplop minus kan. Kalau bedil cenit, ya cenit, tidak nampak gitu. Pemejang pada. Kor itu juga. Kor mandi. Dit. Ini aku melak aja. Memang udah keuangan itu. Nah, udah keuangan itu. Udah keuangan itu. Pantas ya di Balai Agung. Tadi kirim di Dalem Agung. Dalem Agung. Ya, semua. Di CK ada kan? CK. Biasa ketemu sama yang lain. Dalam Jemang hari Minggu, tanggal 18 belum. Sokanane adi kawisesané mémé makoratu. Sokanane buta putih kala kali mémé kapapisahan. Satmaka mémé pinaka suku kiwa tengen ida. Lakar ngliwat nengen sétan. Ambil lah, masih bagus ya. Apa mau setro tengen? Pang sing awak manusa paling. Kadén setro tongos kotor. Pang sing lah ya pangrasa kéto. Manusa mangké nak tai tukang nuhun setro. Né pepelé. Wéréh setro tongos. Tongos pabersih. Sakananing mala papa petaka di setrané. Sing ada utamaning suci mungkin setra utamané. Akal melang rasa, melang dija ja ada manusa. Bani ya, lakar capak, sing tenges mesti tau. Ayo, beri deh. Masuk akal mulai. Yén ada manusa ngawang-ngawang, yo. Yén ada manusa nanem, sing ada lemah. Sing pantes nanem, ya nanem, sing pantes ngabén, ya ngabén. Ngalambuk di bumi ini, né tegak jani, panugrahan Hyang Betara, Loh. Oh, kéné kan seling. Yang ragat nih. Yang ragat. Apa tuh? Apa itu? Yang kolam renang. Terus? Hah? Terus? Iya. Terus yang kan itu, yang itu. Nongos, nongos tuh. Bekerja, bekerja, bekerja. Ayo, lihat ini, berarti berparek, berparek. Iki mancing apa? Iyalah. Mancing aja, nah, ini. Dia aja samping. Di Toraja ini nyemak, nyemak gitu ini. Nyemak gitu. Oh, maselop. Hah? Maselop. ya, tuh, kata tiga-tiga. Wah. Oh, lantang, wah, wah. Oh, mangkini, oh, ngajak-ngajak. Né barang, dik, pengurus ngajak patau, ya, masa. Wah. Oh, nenek, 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 lu, kamu, ini, aduh, aduh. Ayo, ayo, ayo. Oh. Oh, ini bawa, bawa. Oh. Bén, ini yang lekas tadi yang sampur, oh, yang bawa, bawa, itu. Nyanak watekin sisian kumpul sangu. Ah, sisian. Kananing siap masiwa lawaning yuh nijak kanti. Mangkin mengejar sira kelawan. Pak Yan aja nih. Nah, beng-beng, beng-beng, ada di kuping jero. Niki lakon ikanan kawisésan to, amun panugrahan, amun panugrahan, panugrahan ini kebijakan itu matari. Édéng. Nah, dadi lo édéng, misalnya. Pasti bocor aja-aja. Tapi kalau suka sama di. Meraksa sétra, yén ada manusa né gampang, bani ngusak asih sétra. Mantugan yang gampang. Ada yang apa? Ada yang apa? Serius. Makanya nyai, apa sih? Matur jani nyai. Iya, makanya sih. Apa kita nang lungguh tuh? Pasang malu nah, pasang malu. Pasang kelas malu kelas. Kelas malu kelas. Ini dekat ya. Ya, nah. Patung, patung. Kan wénten guru niki, wah, mati Jawa nggih. Jalan kan. Itu jatuh, itu jatuh. Itu, Pak. Itu jatuh. Di Pura, di Pura. Joh, Pak. Itu di Keler, Pak. Wah, joh, enten. Ajak kalau ke pengajian. Itu juga gong, gong. Gong ini. Ini, daun ini, kita yang kuat. Bisi, bisi gitu ya. Boleh, boleh. Ingen, ya. Adin. Iya. Pernah nih. Coba. Tahan, Pak. Nggih. Dalem Agung. Dalem Agung. Bayar semua. Ini dia CK kan ini. Iya, ya. Ini harus sudah. Kan SMA. SMA Zidan. SMP kan? Tidak ada perbatasan. Zidan ya. Baru sih. Yo, tu kat nan je kue, jeng juga. Nah, mana, Bro Haji? Aduh. Baru bangun. Ini bisa. Baik punya. Apa jadi nih? Lale. Hah? Nah, anak sa. Mang kuat lu. Juno ini congkak. Pamit itu. Suksma. Kamu pilih janggan apa proro? Aduh, akhirnya pemilihan presiden sampun lewat. Astungkara jagat ida dané sareng sami aman, tentram, dan sejahtera. Nah, amontoan gén. Celek, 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 celek. Ada sing gunane mayakan. Ya sebenarnya ya maduur makan-makan. Iraga saling gut-gut bedén. Jangan sampai terulang lagi, astungkara pemilu 2024 puniki lancar. Oleh jumah amoné double pipisé. Nih ngabang satak tampi. Pak, tulungin yang Pak, alihang suara. Bang, loudspeaker sih itu nak ngalih suara tuh. Pak, nyidang alihang suara, Pak, ampli bang besik itu. Tapi raga di Bali sing dadi gentar. Karena iraga di Bali apa modal iragané bukan kepada proses itu saja. Swadarmaning agama, darmaning agama, dan darmaning negara harus berjalan sebagai warga negara. Patut kita melakukan proses demokrasi, tetapi sebagai orang Bali tetap harus patut iraga ngajegang adat, budaya, dan tradisi iraga di Bali. Nih, yang tadi ngorta mah di belakang tuh. Terus buat bangké, Pak, alih kayak begini. Nah, ini Bali tuh lah unik, gumi Bali tuh paling hebat. Paling hebat. Dija ada bangké nomplok motor. Oh, nak besigap pecalang ini tuh. Pak, Pak, kamu juga parkir, Pak. Tomplokin bangké itu. Ada bisa bangké nomplok motor gitu. Sing maksudnya negen, ah, itu masuk akal. Karena iraga di Bali tuh, angkala gumi Bali tuh gaé tenget kén leluhuré pidan, pang sing iraga campah. Campah kéngkén, karena iraga di Bali niki nak bang bekel-bekel yang sederhana. Sederhana kéngkén, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelewatin ané sing dadi lewatin, da ngelanggar batas tidak boleh dilanggar. Sederhana. Makanya nak bagi pidan mula kita aja kita. Jadi liu Calonarang pecak munang liak. Mai, mai liak. Jani jeg caloné ané puan masima krama tuh undang, jeg sing teka-teka. Bu menang tuh. Ada menang, ada menangis. Ada menang kangin, menang kauh ngajeng lod di jalan itu. Nak nyoba jaman, jani yang penting iraga aja onyot, yang mau berpikir, kurené man metakon, "Pak, nyén coblos tuni, Pak?" Gitu. Adi metakon mak, oke, Pak. Nah, perlu masih mak nawang kadung raga mengkurenan, nyén coblos, do pikir itu, yang penting nginjek peteng nih, mak kecoblos, Pak. Wih, raga kan ada pentingnya. Iraga mengkurenan, pang nyak saling kilit, pang nyak saling seluk, pang nyak saling gulik. Ini penting, cara iraga di Bali ngajak nyama tuh. Pang nyak paberiak-paberiuk, pang nyak paras-paros, pang nyak saling metakon. Karena jani liu kejadian di Bali kéngkén. Ngajak nak lén, yo ramah, ngajak nyama pedidi, yo buik. Bali tuh. Makanya penyakit nak Bali ini tetelu, sigug, sentimen, iri hati. Itu penyakitnya asal ngelah pipis mabelanja pesu. Asal sing ngelah pipis nyama anggehin. Ya, Pak, bila perlu warung di désa bangkrut aja bang lain. Ngadep di balé nasi jinggo, anggoin. Ngadep pulsa kanti anggoin tuh. Bakal liu nih. Yang cuma yang laundry buka adésa lah laundry. Nyén laundry das. Madagang jukut adésa, madagang jukut. Bangkrut adésa, bangkrut. Makanya raga harus celang-celang. Kira kurenan tiangé, kurenan tiangé dadi pegawai, tiang dadi pragina. Ini rakyat nyén nawang, nyén. Liu liak ané kesasar, tiang memasarkan. Kurenan tiangé lén tugasné. Nah, iraga nak bawa kalah masing-masing. Maka lelan bareng-bareng dadi nak Bali, pang tetep iraga ngamong kebalian iragané, kéngkén kebalian iragané. Agama tetelu, nak Bali tetelu agama. Agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Oh, telu agama nak Bali itu. Sing agama Hindu berdasarkan dari Weda-Weda dari India. India itu adalah nehi, nehi, dana, dana. Kéwala iraga di Bali napa agama animisme, percaya dengan roh, makanya iraga maagama leluhur, nyén ja nu maagama leluhur, ia maan keselamatan ané luar biasa. Agama dinamisme, agama percaya dengan kekuatan-kekuatan gaib, batu bantenin. Batu. Tumpek pangarah, kayu aja ngorta. Kayu aja ngorta, tapi panakné puikinan. Tuh nak Bali tuh. Cicing aja ka ngorta tumpek kandang, tapi kurenané puikinan. Cicing sayang, dia kurusan sekarang si Bobi. Dia 6 bulan sakit, kan Bobi panakné cicing nih. Bobi ada, panakné belontong ada. Soleh-soleh di Bali ini. Jalan-jalan semangat, cicing nih ngajak ke jalan-jalan gitu. Cicing nih isi, "Eh, jangan lari, jangan lari." Coba kurang itu, nyai mata nih. Cuma jangan ada pakai dapat, ada nih ngelah cicing, lu ngelah cicing. Jadi banding orang kini dulu jadi bos nu presiden tuh. Kita nak bingung lima itu. Kini orang Anies, kini orang Ganjar, kini orang Kéné orang Prabowo, kéné orang Ganjar, terpaksa kéné yang lima. Siap menerima masukan apapun bentuknya. Tapi yang suka apa yang tuh. Nah, iraga kéweh apa lima kéweh tuh, sing malima bin kéweh nyelek sing idang. Bo ngelah lima kéweh tuh. Ngelah apa dia dapat, ngelah cicing tetelu. Wah. Harga cicingé 16 juta paling mudah. Mamané tolong ada bungkus mau pakai packing di pet shop. Dia kanggoang di peken beli pindang. Cicingné ke pet shop, menék mobil masih kandang ji 24 juta. Oh, umah sing misi pintu. Kandang 24 juta, umah sing misi pintu karena tripleknya jebol. Cicingné pang telu kaya. Ia manus sing misi koréng gitu. Begitu ia pindang wah mana gini. Cicingné sama adi gitu, takonin, "Adi-adi bangin cicingé Pak Dé nak yang ngajung." Aduh, cicingé mula bangkiné pang seger, Pak Dé nak yang ngajung cicingé bang pindang. Ah, sepuluhné nyanan. Tuh bener Pak Dé lengah tuh pindang sama. Iraga kadang-kadang pelit konsep hidup nih. Cicingé koné banget, iraga ngamah pindang, sing amat lengah nih. Cicingé suka ngeling, yuk, panakné suka dengéng. Cicing. Ya, betul cicing. Cicing. Panak baru ngamah sih bisa gitu. Coba cicingné. Popi kenapa? Ada cicingné sing menurut perahu roro apa? Tapi semua semeton Bali sareng sami, titiang atas nama seniman masyarakat Bali sareng sami, semua semeton Bali sampun memilih putra-putra terbaik Bali siapapun itu untuk sebagai wakil di DPD RI yang akan mewakili Bali. Astungkara nunas doa, dumadak-dumadik niki terwakili sami semeton-semeton ring Bali niki. Tahun depan titiang maju dados bupati ring Probolinggo. Palingan dadi bupati, dah abana dadi pekaseh kan gagal. Milih ajak telu ge milih kurenan. Mémé, jang tuh, bapa mesti nyak milih dong telu ngoyong. Makanya jani kéweh iraga di Bali lan bareng-bareng jaga Baliné pang nyak gumanti Baliné mataksu. Nyén ané ngawinang Baliné mataksu iraga. Apa ané ngawinang Baliné mataksu? Karena iraga nyaga taksu Bali. Da campanga Baliné. Da uganga Baliné. Da mangkin api? Calonarang, misi bangké, tenget. Tapi misi punyah tuh macampah. Mana dia? Hah? Omah, omah. Yén sing liak stres sing ada gaé. Makanya iraga pang seken nyalanang taksu, pang seken nyalanang seni, pang sing madasar ben punyah. Tuh, ané ngelah nyama nih, ditompel, dijelak nih, bel, bel. Yuk, gambar. Ngoto ya. Resepsi lo panggung. Tangan aja besi plastik ujar itu. Sang belum sang cini itu. Hah? Hah? Nah, lah. Sampean bilik ganjel apa pernah lo? Ih, nengil nih. Ya. Hal kene ya. Eh, ada, Bang? Ternyata mara tawang. Mara tawang. Win, Win, Win. Apa aja pelih jangan digelemong. Adiang, Win. Ini ternyata pura yang paling super tinggi. Teguh. Kauripan, inilah pura memenangkan Praroro. Sorry, ya. Ini dulu tuh, nomor berapa dipilih? Dua. Ternyata. Si tepuk, si. Ternyata gua baru tahu sampean pilih Praroro ya. Halo, luar biasa, suksma titiang luar biasa. Dija ben ngalih, dija epek. Léak. Si mula jahil, si jak ngono. Akhirnya dini raga ngatur ayah dija ci ben ngalih kéné kalangan calonarang cupit. Saya cupit lah. Sing dadi bongkar. Kéngkéna bongkar bantuan sing ada. Ci, pura ci mau bongkar buang manimbak. Yé, omong ci. Pura aja beli balu bantunya kan? Maksudnya bantuan uli di pemerintah? Sing, sing kata jika punya kan. Oh, madan pura manibah. Ibah kan? Ibah. Nah, sing itu namanya ada pejalan tuh. Nah, kalau ini luar biasa, suksma niki, semua ini dia saya isi Denpasar. Luar biasa, Lelin. Sampun jalanan. Isi. Isi Denpasar, itu aja kali ini. Tadi berak-berak isi dah, ini isi itu kan moko-moko. Berak-berak nih. Sing isi tulang. ISI, Institut Seni Indonesia Denpasar, ini macam-macam. Uli in, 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 set, set, set. Institut. Institut. Institut, berarti ini institut itu masuk. Itu nyamprut. Bungut ci agal dini nak mau pilo ada panitia. Iya. Penabuh meteno lah gosip. Nah, lu nak mahasiswa gelem-geleman itu. Si selamat. Lah ati didek das benyah gamang ji. Sekarang mau sekarang semangat menjadi sebuah itu. Sebuah motivasi dalam berkesenian harus dipegang teguh bagaimana kita mempertahankan bisa ganja praroro. Dah gitu, zaman politik besuut. Besuut. Jani raga ben kembali harus menyamo, menjaga persatuan. Raga ada di Bali. Hele kan ada paling penting apa? Menyamo harus ingat dok kadi raga meliakan hajak nyamo. Oh. Dok penting. Karena hanya dengan menyamo lah kita merasa nyaman. Oh. Sehingga bergaullah dengan nyoman. Kemudian mau kecuh ya dong, jangan. Udah dong hidup. No, dah awak aku banci ngomong, ini pakai tutur ci deh. Dadong, hah? Dadong ci dong sombro tuh. Bungut ci awak ci dong sombro. Kan mama mitra ya kak jangan. Rabang sejauh. Kan dadong ci mitra ring cicang. Delem wati sugra titiang semeton titiang sami sané wénten riki ring Banjar Badung. Penica. Hah? Penica. Tapi Penicau. Kayak jago neng ki mana penicau nih. Munyiné patuh nih, cacah. Baru udah kon panjang jadi tahu. Tapi ini dua bahasa Inggris sih. Eh, dua nih. Why, why, my love? Pidan, pidan mulai. Bye, bye, bye. Oh, bahasa Inggris. Dia jadi awang-awang gumi penicau, dia sedang gumi penicau. Lahir berbagai macam seniman ini tau. Sudiro. Ini kadén kita dini ya lekat. Mantan pejuang nasional. Nyén. Profesor Doktor Sudiro Husodo. Sudiro, wah. Sing bisa cinempau. Nggih. Lias gigi. Nah, kalau ada macam-macam, jadi diteruskan oleh mana-mana tut nyemprot. Kertajaya Nyamprot, Kertajaya Collection melayani segala jenis busana tari Bali, mulai dari pakaian rakyat. Kemudian promosi di Pak Mas pakai gratis. Makanya gitu dah awang baju ngomong di gumi peneco dini nak luwe-luwe. Dijo ci ngalih kéné masyarakat ratu, lagu nak menang-menang kéné kan sida blok-blok, ibu-ibu nak wikan-wikan yang bejang. Rajin baju lemo kéto penyanggrahan mereka dini ci besando ibu-ibu mau baju barak kawan jit gedé itu. Uling kéné tuh nih barak-barak tuh uling keluarga PDI Perjuangan. Oh, jangan ada yang wargi pandai ini. Man bantuan PKK tuh, man. Makanya itu mau ngayén kéto nah luar biasa. Saya jadi jumah ci yo. 3 jam kadi suwun kan igal sana nanya no. Ya, bukan ini, bukan igal, bukan nih. Inggih. Di sini cerita. Inggih. Pon, pon. Dini kéto penyanglo luar biasa. Tapi Gianyar mula beda. Iya, Gianyar mula beda. Ada juga macam-macam. Sang mula bangga ya gumi. Iya, mula bangga. Peken tuh jalan sebelah batu. Peken tuh gumi. Ya, kau cak kunci dia. Peken yang kuat tuh ya. Khusus ngajak tuh. Sing. Ibu-ibu nanti sing bangun ini jadi. Wis, anu. Oke, tua bagi makan ini luar biasa. Wah, sugra ya. Ibu, ampura tinggal ci ibu-ibu ini, oh, jegég-jegég. Biar orang ci lingsir nu jegég. Sing jakuran ci umur nu cenik, jeneng mau wayah kokot. Renguan ci sing dong. Nggih. Eh, nak lo dah aja tu baca di lemong nah. Ya, nak lo dah apa ngawin, nak lo dah perlu raga nyegég kan. 50% rezeki cina ulian kurang ci, rajin bagi ilmu, dah coba jadi nemoni, weh. 50, 50%. Mapi, mapi, ci cang terkenal dari Sengap di Bali, oh, cang, aduh, yang cang ada kurang ci, nampil pakaian ci, nih, nerik pakaian ci, umat. Lek-lek ci, kurang cang pun harus berterima kasih, yang sing ada cang, lek sing sawat, ini orang lek. Lajeng badi jema hargai seorang wanita karena jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya munyin gitu pas. Mula pas. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mula gitu. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita. Eh, lima cicing, woi. Lajeng masih ada lemong deh. Kéné bong engkel ngurus inci pada sing idang, kurang itu sing idang kok. Menang, menang, nang ci mati. Eh, nang zaman itu kan ngarep pikun. Pikun dengan? Siapa mangkian tuh? Kalau bisa ngeruang anak dua tuh, dengan ini lingsir-lingsir, nu ngidang nonton sampai jam ini. Apa ngawin umur panjang? Apa ngawin? Karena saya ke okane. Ya nak dua udah apa nggak ada cipes ya? Perhatian penting. Maksudnya? Coba ci bisa menakon biar cipes si bedik nyen. Bisa ci menakon, "Iya, mémé." Mé suud nyampat, mé mo, mé do, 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 mé nyampat, mé mo mantu bang nyampat, ada nya tiang nyampat, mé. Mé kenyal dia, mé bubuh. Kono mati, mé biasa tiban, payu, mé sikat tiban. Ya, kono. Iya. Bubuh kono mati orang. Maksudnya maunya, maunya. Kono ada. Iya. Okan. Si okan, mémé ada, nih. Masa dia ngomong gini? Mémé ada. Makanya kono mati, mé biasa tiban, payu, mé sikat tiban, karena perhatian. Angkala ci belajar masih jani ci pengantin ci jani nu nada lima. Nu. Wéh, yén setonen ci nganten dah adané swadarmané ngrama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén bo ci nganten mabadén swadarmané putra rena ring rama kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Ci bener ni Bang Idih dan Rahman sing ci kage yo. Menjadi. Iya jam sing kebo je main aja main main lu main. Main kangwang main cang idel man kapah-kapah. Tawang né, paham pis 100 tali kéné, pis. Inggih. Kuda ci ngemang? 100 tali? Ke gumi Peneca ci kampanye ngemang mémén ci pis 100 tali, amat pamrih hidup. Ya, cing, inggih. Cang 1 juta, cang ngemang mémén, cang sing uyut. Serius, Kang? Busan lagi berangkat, cang sing juari ngorta, Bang. Ci malah ngemang 100 tali, Bang. Ke gumi Peneca pang tawang, ci sosial, di anak buah ci diisi pang tawang, ci hébat. Cang 1 juta, Bang, cang mémén, cang. Ih, serius, Kang? Hah, hébat. Ngajak ci jak cang. Nah, nah, cang, dia beli ngapa? Mana 1 juta, busan lagi berangkat. Dia ngigel di Peneca. Ini mé anggon bekal cuma. Apa né? Mau buka pipis 1 juta. Aduh, liu kéné gitu. Apa Bang panak ci? Nah, pasti nak dua gitu, Bang. Apa Bang panak ci, Bang, mau mémé, apa bisa oleh pis gitu, Bang? Mémé pada, Bang. Apa ada kadang mana rezeki nomplok. Oh. Apa mé? Sing, apa cai, apa? Apa mé? Aduh, sengap rahayu. Nah, né balik. Restu orang tua yang tadi cek nuan ke nak dua ti, cek sukses ya di luar. Ayo, para macan lain, cai. Né balik dong lagi. Makasih, Mé, gitu. Boleh gitu. Lah, mémé jaga kamar. Oh. Jok pesu ngabot diuk, ci. Ini ngabot diuk. Sengap, ijo cai cicing. Tadi kan dong. Iya, nyewa pipis, mémé macam. Bener. Belajar. Ci, Pak, biasa hijau. Rezeki nomplok. Hijau. Udah galang ini. Udah bukan pipis, kan? Udah juta. Betul, udah dua. Lu. Ini banyak. Sorry, nih. Ini mana Praroro nih? Ini boleh bang kucit ini, Bang. Ah, satu. Ini cuma udah pesu. Wéh, tes mémén sengap ilang. Apa saja, eh? Sopir, tes mémén ilang. Boleh gitu? Tenang aja, yo. Sorry, ya. Ci, lah, dia cuma udah pesu. Saya ada ibu, Ci. Ibu, iya. Yang wani, ya, Pak. Boleh panitia ada kali pergi no, nek, sing dia ada dua orang cukup. Ada, sing panitia ngalih, kan? Macam dia, cuma. Wah, undang. Buka ci pintu mobilé. Né, Cang. Bodong, ci muka pintu mobilé. Oh. Lah, mobil cang semua pintu. Sing mobil ci, mobil yo, eh. Mungkin. Nah. Ci, ngomong bener ci apa? Sing. Enten. Eh, lo mah ci hati-hati deh, nah. Engké dong. Nah, ada sih yang bau deh, dong usul di panitia ada ngalih, Ci. Benar, panitia sing ada ngalih, Cang. Melek-lek aja, baik. Ada sing lek-lek, orang ngatur ya. Eh, ci lawan-lawan, ci kemudian bungut ci kecuh ini dadong, Jang. Kemudian bungut ci kecuh ini dadong, Jang. Sap, Jang, udah, Jang. Eh, kebangsaan. Udah dadong ke sesap, ya. Ada sing kesap, ya. Ini ya. Cium-cium. Si mau minta ya dadong, Ci. Eh, kerja sama. Dan ci kasih bisa bungut dadong tompel, jamin lembut. Eh, kan sudah. Si misi gigi. Kayak, kayak. Kenapa gitu? Apa tuh, Ci? Gara-gara Ci mau naik ke mobil, ban, lah, bedah ban mobil cuma dong. Iya, Bayu jangan mau motor, Bayu, Bayu. Gue ngomong, Ci. Kunci dia lah, kunci mana? Eh, nih, nih, nih. Bedah ban mobil, alih nih, Cang, yo. Ya, udah, udah, sangat, kan. Memang salah saya. Sorry, Ci. Eh, apa? Nah, Ci, hijau jadi, Ci, apa, apa, Ci, main? Awas, sepeda motor. Cang sing apa, cang sing apa motor, Mai? Apa? Apa? Negak. Duh, gua motor bat. Kita sama sepeda, salah pengertian. Makanya ada sepeda, sepeda motor. Eh, motor sing sepeda, gitu, gitu. Gitu, gitu, gitu. Nah, kita ngomong, Ci. Eh, maksudnya kene ngap, Mai? Iya, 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 iya. Motor itu kan cuma, udah cuma, udah jelas, saya, gitu. Maksudnya saya itu kayak nemplok dengan. Ayo, sat, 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 maksudnya. Ayo, gue bilang lagi. Apa ini lagi ngomong? Eh, ini kan motor, eh, kata udah dekat rumah. Wih, motor raya, ini ada motor raya. Nah, kan ban yang bedah ban mobil, saya cik kalian, cik, Cang. Ban benar tuh, kengkeng. Ban bedah ban mobil, cik. Memang dia tukang tempel, bisa cang tempel. Cang kok bener-bener aja, aja negak motor ada barang. Kemudian, kemudian sing milu, Ci. Milu nang orang, nah, eh. Ci sing orang. Orang, Ci, bilang dong. Eh, gua ci sing orang. Coba. Eh, cang mending mobil, cang kena ban. Ci, Ci, bilang cuma lu. Nek, nek lah mobilnya. Cang. Kemudian, cang, mending, Ci. Itu baru mending, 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 cang lah mobil, eh. Kan bener, kemudian sing tekan, Ci, pintu nih. Ya, iya kan aja. Oh, oh. Ini sing, sing lah. Iya, iya, iya. Tapi ngomong motor, Bang. Apa motor? Motor apa, Bu Ci? Timpal bapak. Apa timpal bapak? Eme, eme. Agak di Ci di lemo maluin ngelah. Sing eme, oh, eme. Apa eme? Eme. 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 Eh, malunya gaul sama Ci deh. Iya, coba belum ya. Iya. Ngelah motorin ya. Iya, kalau ada udah. Sangat. Bu Ci kok ngobrol? Eh, cang maluan ke supir beli. Apa beli, Ci? Ini terbaru, cang sing jam beli lama-lama. Mana apa beli, Ci? Pasio. Oh, Pasio. Mana enam kuang itu? Ada bisa kuang? Pasio tuh. Pasio. Kuang itu. Kasih kita beli motor, mobil beli. Kenapa beli motor? Yang telah lagi motornya, kita nana. Yang telah lagi mobil, kita nana sih. Ya. Tapi yang beli mobil itu rugi. Beli mobil rusak, mau ke bengkel 500. Yang aku mau motor kayak kalau masuk tek mangani. Apa seperti apa? Dong, Sing ngerti. Enggak. Dah ada penabur itu lagi-lagi musuh mobil. Iya, ada tak cara cik sum geladang? Aduh, cuma. Cuma apa sih mau geladang misalnya? Iya. Ini kurang jauh. Ada mau geladang, Pak. Cuma. Iya, iya, iya. Sih, kurang jauh mau dapat. Ada mau geladang, Pak. Kenapa percuma? Saya mana budak, budak, budak. Apa tang sini? Ini masalah cicing. Oh, sing lah cicing. Lah. Gembrong. Gembrong gitu. Menas, eh? Duglik. Cicing. Duluk lah. Oh, ya, duluk gembrong. Sing, duglik, sing. Oh, jit ini duglik. Duglik. Oh, nas gembrong. Duglik, Mas. Tapi kok jangan duglik? Kok kuris yang kuat, Mas? Itu cicing jangan cicing agak cenik tuh. Apa dah? Itu packing. Cicing apa? Packing. Apa cicing? Berarti lo ya cicing dia. Lo. Lo. Yang itu. Yang mau ini loking ada. Yang itu suruh main, loking udah suruh. Tinggal, boy. Nah, kenapa banyak? Ya, le diisi jeneng ayah nih, nih, di pura. Pura Teguh Kauripan. Kauripan. Desa Peneco, Kecamatan Melinggih. Kecamatan Payangan. Desa apa? Desa Peneco, Kecamatan Payangan, Kabupaten PLN. Unit Pembangkit Listrik Tenaga Uap. Aduh, alus, uap alus. Eh, sekan apa desane? Semua sing nawang bumi, tengil, banjir. Desa. Banjar, gitu. Banjar. Eh, metakon, konyang udah, konyang megisian gitu. Jadi saya nggak tahu megisian, kita punya pegangan hidup. Mau megang anu saya, saya. Adi banyak ya. Ini banyak Peneco. Peneco. Ini Ibu wajib. Ibu. Boleh doli, ci doli, doli. Banyak tapi, Bu. Banyak. Orang, orang banyak Peneco. Kamu lihat, kita lihat biasa. Ini banyak Peneco, banyak Peneco, banyak desa nih. Melinggih kelod. Udah nak kajanan deh. Masih bos kelod melinggih. Kelod melinggih ulung nih. Melinggih kelod. Melinggih kelod, Kecamatan Payangan. Payangan, Kabupaten Gianyar. Kebak. Apa? Kebak. Apa? Apa yang itu? Itu kebak apa? Iya, itu kebak. Tuh. Iya, saja. Tuan kangin dah. Tahu. Saja. Jo jadi dah. Bén lah tangan. Mana kan ada banyak. Dulu kira-kira celunur-unur ya dulu. Sing kewah kan. Ini lah kamu itu berdarah kejitan. Ya, rap, napa, rap, main, rap. Mas, ya kan? Si demen semua kangen mesti tengil bungut si igal ini mati. Udah apa lagi sana, Nenek? Kemudian gimana? Udah, udah, udah. Ibadah kene, Bado. Iya. Langsung mati, Ki. Ibadah lo gitu. Iya. Ada jago ngordo payu mati. Iya, jangan. Itu sih rawan. Ini jago. Nenek, Nenek. Bang, ada banyak. Ondel, ondel, ondel. Paling nyong jak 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 jak. Lengkang lengkeng luar bangkong nih. Padang lelatan orang sangwi. Wah. Mula titiang Ratu. Napi menawi wénten runtuh kawéntenan Ratu? Menawa kita tan mawerah. Ceraka malih. Oh, inggih titiang Ratu. Ceraka malih. Malih. Cicing, cicing. Aduh, barekan jejak ngaringan. Ya, kita salah. Dari apa nih? Kamu. Kamu apa punya ini? Pas mesiat, ketika mesiat, yes. Ngoyo malu adi bojog kira kucing. Iya, ada bojog enak, ada mau cicing, ada mau kucing. Oh ya, keras, gedé sih kayak gamel. Kita ngau nggak sih? Iya, mau gamel keras munyi nih. Ajan dong. Lu nyawang ke. Wah, wah. Wah, sing dadi ramo, bungut cacat. Saja tuh, aduh, ramo apa bungut kan? Kenapa jauh lagi mah? Iya, aduh, man. Si Malik aja apa lagi? Ini nah, Suriwo. Apa? Suriwo tuh. Kan ini Surabi ya. Surabi, Suriwo. Kadang kita jauh Surabi. Ini Suriwo, Surabi. Siapa? Suranjar. Hah? Apa gedé? Ini malu angsan kan? Si nyemak gaé. Nak bulog, iraga demen. Berkreativitas. Apa? Apa? Berkreativitas. Berkreativitas. Kalau pelajin mau dadi lemah. Wah, demen wah nguyong. Madan di Puri Magelang, Bumi Luwung, Bumi Asri, ini demen. Takon harus bahagia. Harus bahagia. Bahagia. Di Joy lagu nih. Oh. Di Puri Magelang. Ini angkat deh. Oh. Angkat, angkat. Cing, cing, cing. Angkat, cing. Munyi, jangan. Rahayu anunaning pariyatna. Pariyatna. Kan gitu ada mantri-mantri yang di payangan kan. Lagi. Cek apa kata dia lagi buka cai kalau jadi banyak lagi buka gelas. Dong senang ngundang. Ya, itu kan mantri belum. Kalau si mantri apa? Mantri hewan ya. Nah, nah. Nah, nah, senggen, senggen. Daripada dokter Rubuan. Di pura di, di pura di. Di pura madan gumi Magelang ada ane. Magelang. Magelang, Magelang. Oh, Magelang, karena Magelang, Sukabumi, Cuman kenapa Sukoharjo. Gumi Luwung? Rahayu. Wih, hebat. Asri gumi. Saja. Orang teman lagi lagi. Makanya aku pada saat ini amapan gumi semua sejahtera. Mau demen-demen, libur-libur, kita masuk. Libur. Oh, ngening. Ngening. Ci bisa ngening. Apa aja bisa? Ngening apa ci bisa? Lagu pop Bali. Serius? Kan? Lagu dia uli tu apa aja? Awang. Ngening kan? Ajak Komang video dia. Ini Komang. Ini Ketut. Ini bener itu dia. Bungut sih mengganti lah dong. Ketut Widi Widiano. Apa dia? Kan ci bisa. Ayam kamu. Cak ilmu kan ci legu nih. Ada. Oh, tahu aja di payang. Bébél liu saja. Ada sing satwa misi anus nih, no. Serem sing ada. Masalah sing anus cak siap. Kadé can agung suara. Bungut cak bebek. Udah, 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 Pak. Lu nago bungut ini. Ih, nago udah mulut lu dasar kok tahu lagi. Sombong. Ananta Bogo, nago Taksaka, nago Basuki. Ananta Bogo. Ananta Bogo adalah naga yang Ananta Boga. Dia tuh sih ngomong sastra udah saya ngerti. Boleh saya ngomong. Bagian apa ori? Ayo, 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 ayo. Ini tukang kena ramat tepilak, gelam, rumah, ayo. Cenik-cenik apa minyak angin? Cenik-cenik mau mamane presker tuh. Hei, magending, magending. Magending, magending, uli jauh di piano. Dini di mana itu, ada debat kayak gini, gini. Coba ya, Bang. Tentang keindahan bulan, deh. Bener nih, kan? Dija bulan sing uli ibi. Joget di. Ah, mau keluar sih, mau belajar. Tadi di radio gimana gitu? Dija bulan sing Itu, sing. Dija bulane sing uli ibi. Kajo kangin kau. Pejalan dijogeti. Rem, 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 rem. Curik, curik. Lalu biru, kata. Curik, curik. Curik sebentar, lalang, lalang, boko, boko. Ada umi, asing dadi nakal. Ben mani maling ke toko. Lele apa lagi, lele? Apa? Lele lagu, ada gini dong, nenek muda-muda ada, DJ Maisa. Boleh, boleh, boleh. Ada yang gini dong. Peteng-peteng umah sepi. Kurang aja ada cuma. Ada jelek banyak meja nih. Nah, pintu masih sama kunci. Kamar mandi, tepuk aja ajak muani. Apa merek Pepsi sebenarnya? Sap. Ini patuh lo kan lagu. Sap, sap. Sap apa? Sap. Ah, ini lihat yang terbaru ada namanya. Kene, kene, tahu ya. Siap sangkur, tawang. Ini kene. Siap sangkur tuh. Ini. Siap sangkur. Apa? Sahop, sangkur. Ini ada asam ada lagi. Iya. Beli jadi bukan acara tab ya, ngan Adi lala, wah, wah. Coba gede bisi wah, wah. Oh, besok sangkol ya. Apa sih? Si sing sama, dia lah orang sing gede ya. Jai dah mama. Dia ci macam-macam. Nah, anak kewa tuh. Ih? Ngaman si Reben itu nong postingan para caleg yang belum bayar lagi. Dia ci macam-macam, tak bisa kan gede. Nah, kenapa? Tapi saya gendeng, saya gendeng, saya. Iya dong. Saya ada yang berbulan, kelah nyamuk. Iya dong, iya dong. Yan, Yan Wikarya. Sing. Pendatang baru nih. Oh, berarti udah jauh ini pendatang baru itu. Di Batubulan. Batubulan tuh. Saya Paduyang kan angin nang Batubulan tahu. Oh, iya dong. Nindya dan Nindya. Oh, Nindya. Oh, pendatang baru kan? Pendatang baru. Oh, baru. Yan Nindya, Yan Nindya. Yan Nindya, apa lagu nih? Susi Tuk, tuk, tuk. Lu nak gitu, oh. Semua nak gelem masalah. Biasa nak sulit beberapa. Kan ada tuk, tuk. Ah, ada, Bang. Tekap deh, tekap deh. Ada lebar, tekap deh, pang, tek, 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 pang, ada bunyi. Ah, ada, Bang. Lu ngejengit, lu ngejengit. Oh. Abang bengkok, Pak. Bengkok, Gen. Jualan bengkok, nih. Main gulung kan nasi namanya. Kan bawa petir punya nanggur, koyo. ada ci burung bangkung. Karena sing ada musik, tempo ke belum. Masih zaman pakis. Sing kembalian kamu. Kembalian. Oke, ini akan menyanyikan sebuah lagu saking Ibu Liang dan Wayan Inggil, saking Batubulan, ini lagu terbaru, sané wénten ring YouTube dengan judul Susi Sawati. Tapi tiang nunas sané rekam-rekam sampun unggah, karena niki lagu mara dibi jung di YouTube, pang ten yén titiang di YouTube nggih. Tapi nunas tepuk tangan dong sami-sami nggih. Bedén ci ningeh berita satu sekan gong ke cetik tau. Eh, mani pang sing mani di kilogram tuh. Apa kilogram? Bukan di kilogram. Penabuh Calonarang penicum mencret. Serius, serius, serius. Serius, serius. Yang bu Tondé ci, oré ci begending ci. Betansé ki pelih malu ini. Eh, jangan aja, Pak. Oh, dia mau gede-gede, ben bicara nah. Cukup, cukup. Dia dosen apa dah? Dosen apa dia? Suai aja jenengnya dosen apa? Ini lembung itu. Coba dia mengenai saop, sengkol. Pang, pang, lu pang, lu pasti nyebar bulun. Ya, gede. Oke, semua lagu dengan judul Susi Sawati. Asik. Ini, bom. Lalu, lalu. Kita nak lanjut. Ah, ngoyong, Pak dosen ngoyong, eh. Apa judul lagunya? Susi Sawati. Yang apa penyanyinya? Ada Wayan, Wayan ini ya. Wayan ini. Ada bulan. Jelek apa pesona? Oke. Wah. Sisi laras, estetika harus. Si masuk di isi, pang di isi dah. Itu tulang lo, eh. Oke, beda aja ke begede nih. Sekali, sekali, sekali. Dia penyanyi top nih. Eh, dia mau menghancurkan karya luar biasa nih. Bayang ini. Kan jeng-jeng, tapi lu bawa itu mesti kecil-kecil. Susi Sawati. Nah, semua tangan boleh bisa. Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati. Wati Susi Sawati. Wati Susi Sawati. Susi Sawati. Eh, stop, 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 stop. Jadi sini bungut Wayan. Susi Sawati cang bisa gitu. Bayar penejo, penejo bayar. Lo nyejar, nyejar, nyejar. Balik. Balik. Nah, kan bingung kan sediang-sediang mau gede kan? Nah. Jadi bener lagu malu. Iya. Iya. Ngiring lagu dini. Ane madan Raden. Raden Mas Kumambang. Raden Tangting Rat. Nah, Tangting Rat ada tempat nanti. Di Jakarta. Magelang. Cang ngiring orang Mas Kumambang. Mas Kumambang, jos satuan. Mbeh, gaya mesti batin. Eh, dosen, dosen tuh merokok, dosennya. Yang ngilem, bos, ilmu. Ngiring minyak adi sapamargan. Raden Tangting Rat. Lan, jadi masih ada sasadi. Sing sidong, no? Hah, bungut aku, boleh. Eh, bawa pemain kecil nih. Hah? Mana lah? Jangan, jangan. Kadi sapunapi caraga? Iya, iya, iya. Dadi jalaku jani lakar nenenang. Ijo nih. Iya, ada cek Gusti Patih udah. Ada cek sekian ya, udah. Ada sing makan, ada sing makan. Gua pakai wuk, malu. Nugroho titiang Ratu sesuai. Kau. Ada apa denganmu? Ada nacang kau. Ini. Ini tuh, bener uyang-uyang kan dasar. Nyem. Mamitang lugra. Iya. Oh, Ratu, Palungguh Gusti Patih. Wayan ini. Kanting rat. Wayan ini. Jangan Susi Sawati. Susi Sawati, Bu. Lurus, lurus, lurus. Ih, mati bener. Eh, sana umah apa dah? Yang lodang lu dah. Sing aja nang lodang. Sistem jangan dibayar. Denpasar.